Anahtarı yakın Hani şu açık gelmemiş. Şurası, orası salon. Şurada bir oda var abi sağda. Burası da mutfak. Burada Ne bak, işte şunu muydu? Şurayı şaşırdım. Baba, ne var? büyük mü oldu? Gayet mi? Ne ya? İyi gidiyor mu işte? Her geçen geldi, bakıyoruz. Gayet güzel bir şey yani. Tamam maşallah. Şimdi artık bir işler var. Dolap kim yapıyor bu tatlı ortamı? Şahin adam. Şey mi?